Nyoe mandum tanyoe nyoe ureuëng nyang cok pusaka bak Nabi Muhammad. Tacok pusaka iman, tacok pusaka Islam. Lé Sultan Awaluddin na nyang peugah geupeuet keudroe, na nyang peugah geupeusan batée nisan nyan. Peue teuma meutuléh, "Man arada dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Peue makna? Manusia dalam donya nyoe meunyoe imita donya, uroe malam udeb lagée lam peunjara. Kamu akan terus tersiksa. Siapa yang mencari dunia mati-matian, kamulah yang mati. Dunia ini belum berakhir. Karena belum sampai pada titik keberakhirannya. Ureuëng mita donya uroe malam hana beubaih udeb. Taneuk meuseudeukah le that peuraturan. Taneuk bantu ureuëng ka hana mangat ngon po nyoe, hana mangat ngon po jéh. Tapi, "Wa man aradal akhirah fahuwa amir." Siapa yang mendahului akhirat, siapa yang hidup di dunia untuk kepentingan akhirat, maka dia itu tiap hari bagaikan seorang raja, walaupun dia orang biasa-biasa. Nyang cok keuputusan udeb tanyoe, tanyoe, Teungku. Tanyoe nyang cok keuputusan. Bék tanyoe lagée tinggai di uroe nyoe inoe. Nyoe ka trok lam peunjara, na péng ka hana taeu kah? Dan trok lam kubu singoh lagée nyoe lom, Teungku. Meunyoe tanyoe tatamong keunoe, na bacut sapeue di gampông, na syedara teusidroe dua, troklah ureuëng nyang saweue. Paki geutanyoe nyang tatamong peunjara gara-gara syedara dan keuluwarga teugasien. Entah ngon uroe nyoe gohlom trok dia saweue. Tanyoe pih rhot lam salah gara-gara bak tabantu awaknyan. Nyan na saweue, Teungku. Lam kubu lagée nyoe lom nyoe. Tapi meunyoe awak gron-gron tamong, nyan dadak barangkaho ijak gron jih. Artinya ada yang lebih. Kenapa? Memang dalam dunia na kelebihan, na kekurangan. Tetapi tetap dalam dunia. Geutanyong lé syedara tanyoe bunoe, kiban teuma status makanan nyoe biya. Tapajoh ata hareuem keu até, maté até leubeh bahaya daripada gadôh nyawöng teuh. Han tapajoh pih hana laén. Keuneulheueh buet tateubiet inoe teuh lagée thot lok. Beuet tanyoe uroe-uroe malam, até teubrok laju-laju. Karena kreueh até ngon gara-gara ata syubhat. Meunoe jawaban jih. Yang dikatakan dengan syubhat, meunyoe hareuem ka teuntée. Nyan nyang hana pajoh. Nyang ka pajoh, ka jeuet keu darah, uroe nyoe taubat. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Saboh titék darah nyang jeuet bak makanan hareuem, adak beurangkaban hayeue teuh, meunyoe darah nyan sampai ngon maté mantong lam tuboh, hana iteubiet geupeuteubiet lé Allah, fannaru aula bih. Hana peue jak peugah droeneuh ka lheueh neujak u haji, nuraka teungoh uroe kiamat. Ideh lé, antre baru pike keu haji droeneuh. Ureuëng maté-maté keu ilong seulamat iman, adak seulamat pih tamong. Droen Tuhan Allah Taala, droen Tuhan Nabi ya, kon ilong tak kubaca Allah hadis Nabi. Neupeugah lé Jibril, neujak peugah bak Rasulullah. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neuraka wailun jatah ureuëng meuiman. Peue teuma salah ureuëng nyan, han geutem peubuet peurintah Allah. Allah ka lheueh geupeugah nyan hareuem, mantong teukarat tinyoe, tapajoh sit. Maka lakée taubat bak Allah. Nyan makanan nyang tanyoe pajoh, nyang ka jeuet keu darah, nyang ka jeuet keu gapah teuh. Meunyoe seulama darah nyan mantong lam tuboh, trok malek mawöt, gohlom iteubiet darah nyan. Maka, peue maka? Kamu masih punya jatah. Mangkiban cara, peugét wasiat bak keuluwarga. Tataubat. Meunyoe nyang ka jeuet keu darah bagi ya biya, tameudoa bak Allah Taala darah nyan adak jeuet beugeupeuteubit inoe donya. Kiban cara geupeuteubiet? Na cara droe geuh Allah Taala. Kadang teungoh tameu'en-meu'en poli, meusipak batée, teulheueh bukée, iteubiet darah. Nyan bék tapeusalah gob. Alhamdulillah ka iteubiet beutôi. Bék salah kawak peugah lapangan, dia nampu salah gob saja. Nyan darah-darah nyang ipeuteubiet, nyan geupeuteubiet lé Allah. Karena kadang Allah Taala ka geuteurimong doa geutanyoe bak taklik-klik. Man ngon makanan nyoe kiban cara ai. Nyoe ngon makanan nyang geutanyong lé geuhnyan. Tanyoe taniet ata haleue. Sabab ata syubhat nyan ata hana meuri. Nyan lagée boh iték lam blang teungoh musém luwah blang. Iték lôn imeu'en lam blang nyan, iték droe imeu'en lam blang nyan. Iték nyan teuka trok itoh boh, itoh ju ateueh-ateueh. Dah na meutuléh. Meunyoe bak boh iték lôn meutuléh, Abia, na meutuléh. Dah na meutuléh pih boh iték droe nyoe. Meureumpok boh iték, lam kawan iték meu'en nyang meujampu iték. Nyang beutôi soe po boh iték nyan? Nyang beutôi kon boh iték droeneuh, kon boh iték lôn. Soe po sit boh? Boh iték. Nyan nyang beutôi. Nyan nyang beutôi boh iték. Nyan hana dawa. Itanyoe tasangka nyan boh iték tanyoe, sabab iték tanyoe peutinggai itoh boh. Igob peutinggai peugah iték itoh boh. Nyan cara jalan keuluwa ngat jeuet tapajoh bék sia-sia. Peugah kuman, soe nyang meurumpok berarti ata ureuëng nyan jeuet, jeuet. Nyan keuh nyan cara haleue. Berarti barô tameujeuet-jeuet ka bék tameudawa kah? Meunyoe barô ka dawa idéh gampông, ka dawa gara-gara putra nan ni masalah meutuka iték, nyan tak keumaté hana lé damé. Peugah lé ureuëng jih na rumpok boh iték, boh iték kée. Nyang keu nyan cuba hai, tanyoe tapeugah boh iték droe, tiga peugah boh iték droe. Man nyang beutôi cara aman bagi. Nyang gét, Imam Syafi'i na peugah, "Idza ta'arada halal wal haram, quddimatil haram, fahuwa ahwat." Kalau seandainya pada suatu benda, nyoe meuteuk bak boh u nyoe, itu bit hukum dua macam, nyoe keu nyoe kheun syubhat. Na hareuem, na haleue. Meusapat-sapat inan hana taturi, nyang keu nyan nyang geukheun syubhat. Nyang gét tacok sikap keu boh u nyoe peuki, maka quddimatil haram. Vonislah, ambillah keputusan nyang bahwa leubeh gét tapiléh hareuem daripada tapiléh haleue. Meunyoe tapiléh hareuem, leubeh ihtiyat. Watée tapiléh haleue, tapajoh. Meunyoe hareuem bagi. Watée tapiléh hareuem, ka tateupeue nyan hanjeuet, takubah, maka neraka tidak bermasalah. Mata nyang geubi-bi lé ureuëng nyoe paki tan nyan ata haleue. Nyan lagée keureubeuen meujempu-jempu na. Lam gampông nyan na awak sie keureubeuen nyang jih geutat le peue saja nyan. Na péng singét, na péng panyang, na péng paneuk, hana teutong-tong pih. Na péng leubeh lumbôi, na anseb lumbôi. Isie treuk keureubeuen saboh. Iya jok. Lam kawan keureubeuen nyan, na keureubeuen ureuëng tanoh blang geupeubloe. Na ban lheueh weuek pusaka, geucok harta bacut sapoh geujak bloe keureubeuen saboh, sie ramé-ramé. Man nyan kan haleue total secara pandangan syariat, secara